Este está muy bien. De momento parece que yo veo con unas ganas que ocurre, pero ya está restablecido. Bien. Ah, sí. Pasó el tiempo, se acabó lo suyo y se acabó. Mirando, mirando, mirando. No, no, yo no lo protesté por lo que no me gusta también. Más que me peleé yo con la cebolla, con el país, vino el otro día, digo, vamos a ver. Lleva cuatro años. Mira cómo está el mercado. Vamos a Yo no sé si llegar 2 minutos a empezar por el 2-0, o llegar a las 9 y me dieron 10 cambios muchísimo. Yo de ahí, Thank you. Ahí, Todo.